Mari kita panen. Wis, spot mantap. Wih, gila kali guys. Bersama Mas Sidik. Oke, spot kita pohon itu, pohon beringin yang sedang berbuah guys. Kita pulang. Poin kita 1 karung guys. Pak Saril, angkat dulu karung Pak Saril. Oke, mantap. Wush, gila guys, spotnya mantap. Wush, wah, wush, terbangan. Tadi berbanyak kali guys. Banyak buah. Ih, Malam dapatmu. sini guys, datang lagi guys, sebentar. Yes, banyaknya guys, lihat itu guys. Sis, panen kita nih guys. Oh,
Gila guys, banyak kali. Punainya banyak kali. Ratusan. Spot mantap. Hah? Spot mantap. Tiga, Bisa dipangan nih Pak, tadi. 4. Tumben sulit teko ini biasanya. Tumben teko sulit biasanya. Seperti orang. Guys, kehujanan kita guys. Kita lagi nyanggong punai. Wis pembuangan. Oh, ini ditembak kan? Oh, berarti memang main jelek belakono kabin kan? Tisu di mana? Ini, Tisu di mana? hah? Tisu. Ini, Oke, angkut aja. nah, iyo. Gila guys, pada kita panen. Wis, spot mantap.
Wih, gila kali guys. Bersama Bang Sidik. Oke, spot kita pohon itu, pohon beringin yang sedang berbuah guys. Ya, memang mantep kali guys spotnya, gila. Perjuangan mencari spot yang mantap. Kita pulang. Poin kita 1 karung guys. Pak Saril, angkat dulu karung Pak Saril. Oke, mantap. Gak sia-sia kita mengundang kawan antara kecamatan. Wih, jalanan kita guys. Wih, keblekong guys, keblekong. Aduh, aduh. Iya, sama ini Pak. Coba.